ראש ישיבה. נו, זייער גוט. אקעי. זיך גוט צוגעבן. אקעי. איין מינוט, סטארט. דאנערשטאג עשרת ימי תשובה, ברוכים הבאים בשם השם, עיגון שתלת גרעסט קודם כל פנים זיין די גאנצע חשוב'ע עולם היינט האבן מיר זכי' צו איינע פון די גדולי ראשי ישיבות הרב הגאון רבי אליעזר גינזבערג שליט"א געבן חיזוק והתעוררות עשרת ימי תשובה, תשובה תפילה צדקה מעבירין את רוע הגזירה, מ'דארף פועל'ן ישועות פאר כלל ישראל, די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו רבי זרח גליק לעילוי נשמת אביו רבי עוזר ברבי זרח וואס די יארצייט איז היינט. יעצט האבן מיר די זכי' אויפצורופן הרב הגאון ראש ישיבה רבי אליעזר גינזבערג שליט"א. א גרויסע יישר כח הרב באלד פאר די געלעגנהייט צו קענען אביסל דורכרעדן חיזוק אין די צוקונפטיגן יום כיפור תשפ"ה. מען וויל זיך דורכרעדן די התחלה פון כל נדרי. כלל ישראל פירט זיך, מען עפענט אויף די ארון הקודש און מען נעמט ארויס צוויי ספרי תורות און מען שטעלט זיך לעבן חזן מימינו ושמאלו, און נאכדעם אזוי פירט מען זיך ביי אנדערע מקומות, מען גייט ארום מיט די ספרי תורות, מען גיבט א קוש, און מען פאנגט אן, פאר די כל נדרי פאנגט מען אן על דעת המקום, על דעת הקהל. בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה, אנו מתירין להתפלל עם העבריינים. דאס איז דער התחלה פארן כל נדרי. איז די ערשטע זאך וואס מען וויל דא היינט מבאר זיין. פארוואס פאנגט מען אזוי אן? מיר געפינען ניט אין התרת נדרים אז מען דארף זאגען בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה. פארוואס פאנגט מען אן מיט די דריי מאמרים? באמת זענען דריי מאמרים. די ערשטע מאמר איז על דעת המקום, על דעת הקהל. די צווייטע מאמר איז בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה. און די דריטע איז אנו מתירין להתפלל עם העבריינים. וואס איז די כוונה וואס מען פאנגט אן מיט אזא נוסח? וואס ליגט אין דעם? צווייטענס דארף מען מסביר זיין פארוואס טאקע איז אנו מתירין להתפלל עם העבריינים. פארוואס טאקע נעמט מען זיי אריין? די כלל איז דאך אלעמאל אז מען דערווייטערט זיך פון די וואס פירן ניט כשורה. דוד המלך האט גענוצט זיך מיט אזא א שארפע ווארט. משנאי השם. את נאיך. און פארוואס דא איז מען מתירין אנו להתפלל עם העבריינים? דריטענס, ס'דא כמה שוועריקייטען אין דעם נוסח פון די דריי מאמרים, כ'וועל זיך דורכרעדן די שוועריקייטען וואס וואס באדערט מיר אין די נוסח וואס מען זאגט, און בעזרת השם מיט סייעתא דשמיא וועט מען זוכה זיין עס בעסער פארשטיין. די ערשטע, פארוואס רופט זיך דער אייבערשטער דא על דעת המקום? די פשוט פשט איז על דעת המקום מיט רשות פון דער אייבערשטער. פארוואס רופט זיך דער אייבערשטער דא מקום? צווייטענס, פארוואס רופן מיר זיך קהל? על דעת הציבור. פארוואס האט מען אנגענומען דעם לשון על דעת הקהל? דריטנס, בישיבה של מעלה, וואס האבן זיי דא א שייכות? וואס האט די ישיבה של מעלה דא א שייכות? פערטנס, פארוואס רופט מען זיי עבריינים? די גמרא זאגט אין כריתות דף ו' עמוד ב' אז מען מוז מצער זיין פושעי ישראל. אזוי ווי די חלבנה איז איז האט מען גענומען אריין אין די קטורת, כאטש עס איז ריחו רע, ממילא ביי א תענית דארף מען אריין נעמען, דארט רופט מען זיי פושעי ישראל, מרא חולין, אין מקבלין קרבנות מפושעי ישראל, וואס האט מען דא זיי געגעבען א נאמען עבריינים, אנו מתירין להתפלל עם הפושעי ישראל, אנו מתירין להתפלל עם המומרים, וואס איז דער נוסח עבריינים? עס דערמאנט זיך ניט אזא נוסח אין ש"ס, ניט וואס איך בין א בקי, אבער עס דערמאנט זיך ניט א לשון עבריינים, די גמרא ניצט זיך אלעמאל מיט א לשון פושעי ישראל. און נאך א הערה, אנו מתפללים עם אנו מתירין להתפלל עם עבריינים, אנו מתירין שעבריינים יתפללו עמנו, אנו מתירין להתפלל עם העבריינים, מיר דאווענען מיט די עבריינים, אנו מתירין שעבריינים יתפללו עמנו. וואס טוט זיך דא? וואס טוט זיך דא? עס ווילט זיך מסביר זיין וואס וואס טוט זיך דא, עס ליגט אין די דריי מאמרים די יסוד פון יום כיפור. די יסוד, און דערפאר איז מען דא פותח די תפילת יום כיפור מיט די תפילה, צו מיט די מתירין, מ'איז מתיר, דא ליגט א געוואלדיגע יסוד און א פתח א שער צו די גאנצע יום כיפור. מען זאגט אין דעם נוסח פון די חתימה פון דעם ברכה, מלך מוחל וסולח. בעוונותינו ובעוונות בית ישראל. מען זאגט אין לעוונות בני ישראל, לעוונות בית ישראל. וואס ליגט אין בית ישראל אנדערש פון בני ישראל? איז בית ישראל איז א נוסח ווען מען וויל כולל זיין כולנו. כולנו מיינט סיי אשר ישנו פה ואשר יש איננו פה, בין בצדיקים בין בינונים ובין ברשעים, אלע וואס געהערן צום בית, אין א בית איז דא כמה כמה חילוקים פון די טאטע, פון די מאמע, פון די קינדער, פון די שוועסטער, פון די ברידער, פון די פעטער, פון די זיידע. לעוונות בית ישראל, יום כיפור איז דער אייבערשטער איז מכפר אויף בית ישראל. אלע וואס גייען אריין אין בית די רחמים, די רחמים פון דער אייבישטער איז אזוי גרויס אויף יום כיפור, אז די רחמים איז כאילו די וואסער פארפלייצט. די זיידע פלעגט עס רופן א ים של רחמים, אזוי האט רבי חאצקל פלעגט עס רופן א ים של רחמים. יום כיפור איז א ים, שטייט ביי א ים, און די וואסער איז אן א שיעור, אן א שיעור איז ניט די ריכטיגע ווארט, עס גייט און עס גייט און עס קומט. און די רחמים מיר זאגען. לעוונות בית ישראל, כל בית ישראל, דאס הייסט אז יום כיפור האט א האט א שייכות צו אונז, אונז זענען די וואס בחיים חיותו. און אפילו די וואס זענען שוין ניטא האבן אויך א שייכות צו די כפרה פון יום כיפור. מנהג ישראל איז מען יזכור אויף יום כיפור, מען דערמאנט די מתים. און מען גיט צדקה, און די צדקה איז די כוונה ווייל שטייט אין די ספרים פאר די כאילו די נפטר אליין וואלט געגעבען צדקה, ווייל אויב ער וואלט געלעבט וואלט ער דאך געגעבען, אזוי שטייט אין די ספרים, ממילא איז אפילו ער איז ניטא איז עס אויך ווי ער גיט צדקה. יום כיפור איז יזכור, איז דער יזכור פשט ווייל זיי גייען אויך אריין. און מען זעט דאך ווען מען זאגט וידוי זאגט מען וידוי ניט נאר אויף די אייגענע, אויף די עוון אבותינו. איז אלע גייען אריין און עס גייט אפילו אריין די וואס האבן א גאנצן יאר קיין שייכות ניט, זיי גייען אויך אריין. און פארוואס גייען זיי אריין? מיט וועלכע זכות האבן די וואס האבן קיין שייכות ניט קענען אריינגיין? און דאס איז דאך די פשט וואס אנו מתירין להתפלל עם עבריינים, פארוואס האבן זיי א רעכט צו אריינגיין? און די כפרה פון יום כיפור זאל זיי אויך ארייננעמען, און קען אויפטון פאר זיי אויב זיי האבן א הרהור תשובה, אויב זיי זענען נתעורר בתשובה, כאטש א גאנצן יאר זענען זיי געווען ווייט. איז מתרי טעמי, מתרי טעמי. איין טעם איז, די גמרא זאגט דאך אין סוף תענית, לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים. זאגט די גמרא פארוואס? ווייל ס'איז א יום מחילה וסליחה וכפרה, און מ'האט געגעבן לוחות שניות. לוחות שניות האט מען געגעבן אויף יום כיפור. משה רבינו אויף יום כיפור איז ארונטער מיט לוחות שניות, און מיט די געוואלדיגע בשורה טובה פון צלחתי כדבריך, און דערפאר אין דער טאג איז לא היו ימים טובים כישראל, ווייל אין דער טאג איז סיי האט מען זוכה געווען צו א מחילת עוונות פון דעם חטא העגל, און דאס וואס מען האט פון אונז אוועקגענומען דורך שבירת הלוחות, איז האט מען געגעבן צוריק לוחות שניות, איז אלע די וואס האבן שייכות צו תורה, ממילא האבן נישט זיי שייכות צו די כפרה אויך, אז די ביידע זענען געגעבן געווארן אויף יום כיפור, איז אויב ביידע זענען געגעבן געווארן אויף יום כיפור, איז די וואס האבן שייכות צו תורה האבן שייכות צו דעם כפרת עוונות. נו, תורה ציוה לנו משה מורשה קהילת יעקב. תורה איז געגעבן געווארן צו קהילת יעקב. העוסק בתורה לפני עם הארץ, א גמרא אין פסחים דף מ ט, אויב מען איז עוסק בתורה, א תלמיד חכם איז עוסק בתורה לפני עם הארץ, איז כאילו בועל ארוסתו. די ארוסה פון דעם עם הארץ, און די גמרא ברענגט דעם פסוק, תורה ציוה לנו משה מורשה מאורסה, זאגט די גמרא, מורשה איז מאורסה, אפילו די עם הארץ וואס לערנט ניט, ער לערנט ניט קיין תורה, ער ניט אינטערעסירט, ער לערנט ניט. איז עס אויך האט ער שייכות צו תורה. תורה ציוה לנו משה מורשה אל תקרי מורשה מאורסה כל העוסק בתורה לפני עם הארץ איז כאילו בועל ארוסתו בפניו. פאראן א מדרש אין ויקרא רבה. פרשת צו, דאכט זיך ג ד, דערציילט די מדרש א מעשה, רבי ינאי האט געזען א שיינע מענטש גייט דורך אין גאס פאר זיין שטוב, האט אנגעכאפט רבי ינאי א רצון צו מכניס אורח זיין, האט ער אים אריינגענומען אין שטוב און ער האט געגעבן עסן, און ער האט געמיינט ער קען מיט עפעס רעדן, ער קען גארניט, ניט נאר קען ער ניט קיין גמרא, ניט נאר קען ער ניט קיין הלכה, אפילו קיין מקרא קען ער ניט, אזא עם הארץ איז ער געווען. גיט רבי ינאי אים צו בענטשען, און ער קען ניט, ער קען ניט בענטשען. רבי ינאי זאגט צו אים, זאג נאך מיר, איך וועל אייך אויסלערנען בענטשען, זאג נאך מיר. אכל כלבא סעודה בינאי. ניט, איך זאג ניט ממש די ווערטער פון מדרש, אבער די ווארט דער אכל כלבא שטייט. א הונט האט ביי מיר געגעסן. האט דער איד געווארן אויפגערעגט און ער כאפט אן אין רבי ינאי און ער זאגט אים ירושתי לקחת, דו האסט גענומען מיין ירושה, מיין ירושה האסטו גענומען, ענד הי וואנטס טו טשאוק הים, ער האלט אים פעסט, זאגט רבי ינאי, איך האב גענומען פון דיר דיין ירושה? איך קען דיר ניט, וואו האב איך גענומען דיין ירושה? זאגט ער אים צו אים, איך האב אמאל דורכגעגאנגען א חדר, און איך האב געהערט ווי קינדער לערנען, און זיי זאגן דעם פסוק, תורה ציוה לנו משה, מורשה קהלת יעקב, קהלת ינאי לא נאמר זאגט ער אים, קהלת ינאי לא נאמר, קהלת יעקב. דאס הייסט ער האט אים געמאנט אפילו אז איך קען ניט, אבער עס איז פארט אויך מיין ירושה. איך קען טאקע ניט, אבער דאס מיינט דאס ניט מיין, איך האב ניט קיין חלק אין דעם. ס'איז אויך מיינע. איז אלע די וואס האבן א חלק אין תורה אין לוחות שניות וואס איז געגעבן געווארן, האבן א חלק אין די מחילה סליחה וכפרה פון יום כיפור. לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים, וואס איז א יום פון מחילה סליחה וכפרה, און עס איז א יום פון לוחות שניות, איז אלע די גאנץ כלל ישראל, כל בית ישראל, כל בית ישראל, מוחל וסולח עוונותינו לעוונות כל בית ישראל, ווייל כל בית ישראל האבן א שייכות צו תורה. צו לוחות שניות, און ממילא אז מ'האט א שייכות צו תורה, האט מען א שייכות צו מחילה סליחה כפרה. האט מען פארענטפערט פארוואס שטייט על דעת הקהל, וואס זאגט מען על דעת הקהל? מ'האט געפרעגט, זאל מען זאגן על דעת הציבור? וואס נעמט מען דעם נוסח דעת הקהל? ווייל מען וויל מרמז זיין צו דאס וואס מען דא גערעדט פון אלע די וואס האבן שייכות צו די תורה ציוה לנו משה מאורסה מורשה קהילת יעקב, די וואס זענען אין דעם קהילה אין דעם קהל. האבן א שייכות צו די מחילה סליחה כפרה פון יום כיפור, אז מען טוט די עבודה יום כיפור אוודאי. מיט דעם איז זייער גוט וואס מיר זאגען בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. מיר זאגן דאך דא איצטער אז דאס וואס מען דערמאנט, מען מיינט דא צו דערמאנען זכות התורה. דאס מיינט מען דא דערמאנען, ווייל דאס איז די גרעסטע זכות וואס מיר האבן, וואס מען האט מקבל געווען תורה, דאס וואס כלל ישראל האבן געזאגט נעשה ונשמע, לא כל. שאר אומות העולם. און אזוי זעט מען פון די גמרא אנפאנג עבודה זרה, וואס די גמרא זאגט אז די אייבערשטער וועט זיצען און טיילען שכר מיט ספר תורה בחיקו, און אוודאי וועלן קומען צו לויפן די אומות העולם און די אייבערשטער וועט זיי דוחה זיין, וואו זייט איר געווען ביי נעשה ונשמע? און זיי זענען קיין ארוים, זיי וועלן זאגען כפה עליהם הר כגיגית, וואס שטעלסטו צו? פירט דארט אין גמרא אויס וואס די אייבערשטער גיט זיי א מצוה קלה. אבער אונזער זכות וואס מען האט אונז געגעבען דעם כח כפרה וואס אידן האבן, די התקרבות וואס דער אייבערשטער איז מוחל וסולח לעוונותינו, איז אלץ בזכות התורה, בזכות וואס מיר האבן געזאגט נעשה ונשמע, בזכות וואס מיר זענען מקבל די תורה און מ'איז מקיים די תורה. בזכות דאס וואס מען לערנט תורה און מען איז עוסק אין תורה, דאס גיט די גאנצע כח פון דעם יום כיפור, וואס מען האט זוכה געווען, ס'איז א יום סליחה וכפרה. כל בית ישראל, אלע די וואס האבן שייכות צו דער קהילת יעקב פון תורה ציוה לנו משה, איז בעטן מיר רשות בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, וואס ישיבה של מעלה און ישיבה של מטה די זענען דאס די מקומות התורה. א מורא'דיגע בן יהוידע האב איך געזען, מורא'דיג אין חגיגה. די גמרא זאגט דארטען א מעשה אז מען האט געפרעגט אליהו פארוואס וויל מען ניט דיר ניט די אייבישטער לערנען די תורה פון ר' מאיר? זאגט די גמרא דקא גמר מאחר, דערפאר וויל ניט די אייבישטער לערנען זיין תורה. פרעגט דער בן יהוידע. דקא גמר איז משמע עס א לשון הווה. על פי די חשבון הגמרא איז ר' מאיר שוין נפטר געווארן. מ'לערנט דארט אין די סוגיא איז ר' מאיר שוין ניטא, ר' מאיר שוין אין בית דין, שוין אין ישיבה של מעלה. און וואס איז די לשון דקא גמר? א לשון הווה, ער לערנט תורה פון אחר. וואו לערנט ער תורה מאחר? ר' מאיר שוין ניטא. אזוי פרעגט דער בן יהוידע. זאגט דער בן יהוידע אז אזוי ווי עס איז דא א ישיבה למטה איז דא א ישיבה למעלה. אזוי ווי עס איז דא א סטאלין דא איז דא א סטאלין אויבן. און וואס לערנט מען אין דעם אין די ישיבה של מעלה? וואס לערנט ר' מאיר? ר' מאיר האט געהאט א ישיבה למטה, און איצט האט ער א ישיבה למעלה. וואס לערנט מען אין די ישיבה של מעלה? דאס וואס ער האט געלערנט אין די ישיבה של מטה, און מען לערנט איצטער די תורה וואס מען לערנט, וואס מען האט געלערנט אין ישיבה של מטה לערנט מען אויבן, זאגט ער ממילא דקא גמר, ר' מאיר זאגט דארטען איבער די זעלבע תורה וואס ער האט דא געזאגט, און אין די תורה וואס ער האט דאך געזאגט האט ער דאך דעם גערעדט איבערגעגעבן תורה פון אחר, גיט ער דארטען די תורה של אחר. דקא גמר, איצטער איצטער. איצטער לערנט מען די תורה של מטה אין זיין ישיבה למעלה. וואס זאגט ער איבער דאס וואס ער האט דא געזאגט? און דארט האט ער דאך געזאגט תורה פון אחר, זאגט ער דארטן תורה של אחר. ביז מען האט אויסגעפועלט אז מען זאל שאני רמיה, קליפה זרק, רעסט נאר די אינעווייניג. זאגט מען שוין איבער די תורה פון ר' מאיר. אבער דאס איז די פשט בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. ס'איז חד, ס'איז איינער, ס'איז איינער. איז ווי מיר רעדן אז דער כח כפרה וואס ליגט אין יום כיפור איז געבויט אויף דאס וואס אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע און מ'האט זוכה געווען צו א סלחתי כדבריך מיט ארוחות שניות. איז דאס איז מען נאכאמאל מרמז אין די ישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. מען האט געפרעגט וואס איז די פשט על דעת המקום, פארוואס רופט מען דארט דער אייבערשטער מקום? חזל טייטשן מקום, דער אייבערשטער איז מקומו של עולם, דאס הייסט די עולם מיר געפינען זיך אויף כביכול כביכול די גאנצע וועלט, און וואו געפינט ער זיך? כנשר יער קנו, מקומו של עולם. כביכול. און דורך דעם וואס מיר זענען מקומו של עולם, דאס הייסט דער אייבערשטער איז מקומו של עולם און מיר רוען זיך אויף מקומו של עולם. איז דער מידה פון דער אייבערשטער. וואס מען האט געזאגט אין וכל מאמינים שסובל ומעלים עין מתעוררים, דער מידה ליגט אין די שם פון מקום. דאס וואס דער אייבערשטער איז סובל און מעלים עין, דאס איז א מידה פון געוואלדיגע רחמים, געוואלדיג, געוואלדיגע רחמים, מעלים עין, מתעוררים, דאס דאס ליגט אין די שם מקום. מקומו של עולם. און מען קומט מנחם זיין אין א בית אבל, וואס דארטן איז דאך שורה די מידת הדין, אין א בית אבל איז דאך שורה די מידת הדין, המקום ינחם אתכם, מען נוצט די לשון המקום ינחם אתכם. ווייל דער שם פון מקום איז מקומו של עולם, הסובל ומעלים עין מתעוררים, דאס ליגט אין די שם מקום, און אזוי איז מען מנחם, שרעק זיך ניט, מ'האט טועם געווען מידת הדין, המקום ינחם אתכם. איז על דעת המקום ועל דעת הכל בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. בזכות התורה הקדושה, בזכות דאס וואס אידן האבן אויף זיך מקבל געווען תורה, און מען איז מקיים תורה, און מען איז עוסק אין תורה. איז מען זוכה צו די געוואלדיגע רחמים פון יום כיפור. געוואלדיגע רחמים. אזא רחמים אז אנו מתירים להתפלל עם עבריינים. אזוי איז דאך די הנהגה צו זיך מרחק זיין פון די וואס וואס קענען האבן שלעכטע השפעה. יא, בתענית איז נעמט מען אריין, אבער ס'איז אחד, ער ווערט בטל צו די ריבוי, צו די רוב. די חלבנער איז נאר געווען איינער. אבער דא הערט דער לשון. אנו מתירין להתפלל עם העבריינים. אזוי ווייט גייט די רחמי שמים יום כיפור. מיט דעם האב איך געוואלט מסביר זיין וואס איז אנדערש א גמרא אין סוכה פון א גמרא אין יומא. אין סוכה די גמרא דערציילט מעשה מעשה בההוא צדוקי וואס ער איז געווען א כהן און ער האט אים מכבד געווען מיט ניסוך המים האט ער געגאנגען און מנסך געווען על גבי רגליו. די צדוקים האבן דאך ניט געגלייבט אין רחמנא לצלן אין תורה שבעל פה, און ניסוך המים שטייט דאך ניט בפירוש אין די תורה נאר מ י מ אדער הלכה למשה מסיני, ממילא האבן זיי ניט געגלייבט אין ניסוך המים, איז האט ער אויסגעגאסן די וואסער ניט אויפן מזבח נאר על רגליו. איז רגמוהו כל העם באתרוגיהם, מ'האט אים דערלאנגט, און רשי ברענגט ארונטער ווייטער, ס'איז נפגם די מזבח ווייל מ'האט געווארפן שטיינער אויך, ווייזט זיך אויס ווען מ'האט געענדיגט ווארפן די אתרוגים האט מען אויפגעהויבן שטיינער מ'האט געווארפן שטיינער, רשי זאגט נפגם המזבח דורך שטיינער, און אין ירושלמי שטייט מ'האט אים געהארגעט. מ'האט אזוי געווארפען אויף אים ביז מ'האט אים פארפאטערט. אזוי איז דא א גמרא אין סוכה, א גמרא אין יומא, אויך א מעשה מיט א צדוקי. אנטשולדיגט. ניין איך וועל עס אויפהייבן. איך וועל עס אויפהייבן. ניין ניין איך האב איך האב. אויך א מעשה מיט א צדוקי. אויך א מעשה מיט א צדוקי. און דער צדוקי מעשה בצדוקי אחד שהזקין מבחוץ והכניס, כאטש שטייט דאך אין פסוק כי בענן אראה על הכפורת. חזל זאגן מען לייגט ארויף די קטורת לפני ולפנים, ניט בחוץ, מען קומט ניט אריין מיטן ענן, מען קומט אריין מיט די קטורת און די גחלים און מען לייגט די קטורת אויף די גחלים. די צדוקים גלייבן דאך ניט אין תורה שבעל פה, און די פסוק שטייט דאך כי בענן אראה על הכפורת, איז אז הזקין מבחוץ והכניס. ביציאתו היה שמח שמחה גדולה, פגע בו אביו, אמר לו בני, דו האסט ניט מורא פון די פרושים? בקיצור, דא האט מען אים ניט געהארגעט, די כהנים האבן אים ניט געהארגעט. אדער זאגט די גמרא או היו ימים מועטים עד שמת, דאס איז איין שיטה, און ויש אומרים ביציאתו ניגף, אנגעקומען א מלאך, שבא מלאך וחבטו על פניו. און ונכנסו אחד מהכהנים ומצאו כי כף רגל עגל בין כתפיו. אבער די כהנים אליין האט אים ניט געהארגעט. גמרא זאגט אין סנהדרין, א כהן האט געטאן עבודה בטומאה, איז הוציאו פרחי כהונה מ'האט אים געהארגעט. אזוי זאגט די גמרא אין פ"א עמוד ב' אין סנהדרין. רגמו באתרוגיהם, דא לאזט מען אים אזוי, מען לאזט אים, מען לאזט אים. וואס איז די חילוק? די חילוק איז ווייל ס'איז געווען יום כיפור. יום כיפור אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. יום כיפור. וואס איז יום כיפור אנדערש? ווייל ווי מיר זאגן יום כיפור איז אזא טאג פון עזרך מקודש, חתם סופר אנפאנג די דרשות, עזרך מקודש, ס'איז א טאג וואס דער אייבערשטער דער עזר השם, די קדושה פון דעם יום האט געוואלדיגע השפעה, די קדושת היום, און באמת אין יעדער איינער פון אונז פילט עס, מען טוט אן דעם קיטל און דעם טלית, ס'איז אן אנדער טלית יום כיפור, ס'איז אן אנדער קיטל פון פסח פון ווען מען טוט עס אן, מען גייט אריין אין בית מדרש און מען פילט די קדושה. ס'איז אן אנדער בית מדרש, מען דארף נישט זיין קיין דערהויבענע איד צו פילן דאס אין דעם אוויר פון די בית מדרש, די לופט, די לופט איז מלא קדושה יום כיפור, עזרך מקודש. כל שכן וכל שכן. אין דעם בית המקדש אליין, אז מיר קענען דאס פילען אין דעם מקדש מעט, אין אונזער בתי כנסיות און בתי מדרשות, קענט איר פארשטעלן ווי עס געפילט זיך אין מקדש, די מקדש מקום פון עשרה ניסים בכל יום, און ועוד. עומדים צפופים, משתחווים ובוכים, א נס ממש, געפאקט, די עולם איז געפאקט, און משתחווים ובוכים, קדושת המקום, קדושת היום, פאנעוויזשער רב זכרונו לברכה האט מסביר געווען א מדרש רבה אין פרשת תולדות, ווען יעקב אבינו איז אריין, שטייט וירח את ריח בגדיו, טייטשט די מדרש אל תאמר בגדיו אלא בוגדיו, וירח את ריח בוגדיו כגון יוסף משיסה, יוסי משיסה. דערציילט די מדרש אז ווען די יוונים האבן איבערגענומען די בית המקדש האבן זיי מורא געהאט מן המקדש תיראו, זיי האבן מורא געהאט די יראה פון מקדש איז ארויס אויף די אומות העולם, מן המקדש תיראו. האבן זיי מורא געהאט, האבן זיי געזאגט אז דער וואס גייט אריין און נעמט ארויס עפעס איז עס זיינער. איז דער יוסי משיתא האט זיך אונטערגענומען און איז אריין און ער טראגט ארויס די מנורה. גיבן זיי א קוק וואס? דאס גייט ניט צו א הדיוט? אזא אזא כלי שרת? ניין ניין אנטשולדיגט, מיר לאזן אייך ניט נעמען דעם כלי שרת, גייט אריין און נעמט עפעס אנדערש. זאגט יוסי משיתא, איך גיי ניט אריין. זאגן זיי, גיי אריין נאכאמאל. איך גיי ניט אריין. האבן זיי געזאגט, אויב איר גייט ניט אריין, וועט מען אייך, וועט מען אייך ווייזען. איך גיי ניט אריין. האט מען אים אנגעפאנגען אים צו שניידן אויף שטיקער, און ער שרייט, גענוג וואס איך האב עובר געווען על בורי איינמאל, זאל איך אריינגיין נאכאמאל? אוי לי שכעסתי את בוראי. הערט. אזוי דערציילט דער מדרש די מעשה, און דאס איז דער טייטש וירח את ריח בגדיו בוגדיו, אפילו בוגדיו איז דא א ריח ניחוח. פרעגט דער פאנאוויזשער רב זכרונו לברכה וואס איז דא געווארן, וואס האט דא פאסירט, דא גייט ער אריין און דא א צווייטע מאל ניט, מה קרה? וואס איז דער שינוי? וואס איז דא געביטן? מיט וואס איז אנדערש געווארן? ענטפערט הגאון ר' שלמה כהנעמאן זכרונו לברכה, ידוע מפורסם פאנאוויזשער רב, ער איז אריין אין מקדש, אז מען גייט אריין אין מקדש איז ווערט מען אן אנדערע, איז ער אן אנדערש געווארן, און כל שכן וכל שכן אז מען גייט אריין אין מקדש ביום כיפור. ווי מ די מראה כהן גדול ווען ער גייט ארויס, די מראה כהן גדול אה אה. די מראה כהן גדול ווען ער איז אריין אין מקדש ביום כיפור און ער קומט ארויס איז געווען ווי מען זאגט אין די פיוט. ווי מען איז מצייר די שיינקייט פון כהן גדול, דאס וואס איז אריין אין מקדש ביום כיפור, איז דערפאר איז דער צדוקי אריין האט מען אים ניט פארווארפען מיט אתרוגים, צו מיט שטיינער, צו גענומען א קורנס און צוהאקט די קאפ, ווי די גמרא זאגט אין סנהדרין, ווייל אולי אולי וועט ער ווערן אן אנדערער יום כיפור. איז דא א צד אז ער וועט ווערן אן אנדערער. יום כיפור אנו מתירין להתפלל עם הבריונים. ווייל ער וועט ווערן אן אנדערער. קען זיין ער וועט ווערן אן אנדערער. און צו דערצו, ער האט אליין געקומען, ער איז געווען א בעל תאוה, מ'האט אים ניט גערופען, ער האט געקומען, און עס איז א יום כיפור, א טאג פון אזעלכע רחמי שמים, מוחל וסולח לעוונותינו ולעוונות כל בית ישראל. איז אנו מתירין, עט זיין אן אנדערע, עט ווערן אנדערש. האב איך נאך ניט פארענטפערט. פארוואס זאגן מיר אנו מתירין להתפלל עם עבריינים? מען דארף זאגן אנו מתירין שהעבריינים יתפללו עמנו, אזוי דארף מען זאגן, אנו מתירין להתפלל עם עבריינים. האב איך געזען זייער אינטערסאנט. דאכט זיך די נאמען פון דעם ספר שער התורה ברענגט ארונטער א מעשה ביי די מלחמת השחרור אין ארץ ישראל, דאס איז געווען תש"ח, איז געווען אסאך הרוגים. סאך הרוגים. האט איינער געזאגט צום בריסקער רב אז פארוואס איז דא אזויפיל הרוגים? ווייל ס'איז דא אזויפיל חילול שבת. זיי זענען מחלל שבת. און דערפאר איז דא אזויפיל הרוגים. אזוי האט איינער געזאגט צום בריסקער רב. זאגט דער בריסקער רב צו אים, אין די הפטורה יום כיפור פון יונה שטייט אנדערש, שטייט אנדערש, חזל זאגן עס איז געווען שבעים אנשים געווען אויף דער ספינה, כנגד די שבעים אומות, און אלע זענען געווען עובדי עבודה זרה, יעדער איינער איז געווען אן עובד עבודה זרה, ס'איז נאר געווען איינער איין מאמין, דער נביא יונה. און ווען מען וויל וויסן פארוואס קומט די שטורעם, פארוואס איז די שטורעם געקומען, זאגט יונה צוליב מיר, צוליב מיר. ניט צוליב די עובדי עבודה זרה, נאר צוליב מיר האט געקומען די שטורם. הסיעוני והותירוני לים, וועט איר זען אז ס'וועט ווערן שטיל. און אזוי געווען, מ'האט אים אויפגעהויבן און מ'האט געלייגט אויף די זייט פון שיף, ווי מ'האלט ביי אים אריינווארפן, ווערט שטיל. האט מען אים צוריק אריינגענומען אין שיף און נאכאמאל אנגעפאנגען דעם שטורם, און אזוי ביז מען האט אים געמוזט אריינווארפן. זאגט דער בריסקער רב, אין די הפטורה פון יונה שטייט אנדערש. אנו מתירין להתפלל עם עבריינים. אין א געוויסע מאס דער עבריין וואס קומט צום דאווענען, וואס א גאנצן יאר איז ער רחוק, און עס קומט יום כיפור ווערט ער, קריגט ער א התעוררות, און ער קומט און ער איז א בר טהור, און ער קומט אריין אין בית מדרש, און ער קומט אריין אין דעם אין דעם אוויר פון קדושה, אין דעם אוויר פון די שלימות פון דעם דרשו השם בהמצאו קראוהו בהיותו קרוב, יום כיפור איז די אייבערשטער די נענסטע פון די אלע טעג, עס קומט הכל הולך אחר החיתום. מ'האלט שוין ביי דעם השם הוא האלקים, השם הוא האלקים, השם הוא האלקים, מ'האלט שוין דארטן. די נאנטקייט, די נאנטקייט, די קדושה. און דער עבריין האט כובש געווען די רצונות זיינע, און ער גייט און פאסט. און ער קומט אריין אין בית מדרש, און ער זעצט זיך אוועק אין אן ארט וואס ער ווייס ער האט קיין שייכות ניט א גאנצן יאר, און דא מוז ער ברעכן זיין רצון, די געפערליכע יצר הרע זיינער, פששש, דער יצר הרע וואס האט אים אוועקגעשלעפט. און דארט דארף ער זיך ברעכן מיט אזא כבישת היצר, און אוודאי קוקט ער ארום, ווען ער גייט אריין אין בית מדרש קוקט ער ארום אז זיינע חברים וואס קומען ניט זאלן אים ניט זען. זיי זאלן אים ניט זען. און ער גייט אריין אין בית מדרש מיט א שיברון לב, מיט א בושה, וואו ביסטו געווען א גאנץ יאר? וואס קומסטו איצטער? וואס טוסטו דא? ווי יפתח האט געטענה'ט צו די זקני גלעד, ווייל מען דארף דיר האבן קומסטו? דער עבריינער, ער רופט זיך עבריינער ווייל ער פלעגט זיין א עובר ושב, ער פלעגט ניט אריינגיין, ער האט דורכגעגאנגען און אוועקגעגאנגען, דאס איז זיין נאמען עבריינער, געווען א עובר ושב. כל השנה כולה. אבער דער טאג יום כיפור האט ער האט ער כובש געווען, האט ער געבראכן ברעכן זיך, קומט ער אריין און זעצט זיך אוועק. און עפענט אויף דעם מחזור. אנו מתירין להתפלל עם עבריינים. ווי די בריסקער רב האט געענטפערט דער איד, זאגט די יונה געטענה'ט אנדערש, בשבילי. וויפיל מען דארף דאנקען דער אייבערשטער בורא עולם א דאנק, עס קומט אן דעם טאג פון מחילה סליחה וכפרה, אפילו דער עבריין נעמסטו אריין, דו לאזט אים און דו רייניגסט אים און דו גיבסט אים א יכולת צו זיין א שב. וויפיל רחמי שמים ליגט אין דעם? און דאס פאנגט מען אן גלייך דעם טאג מיט דעם, מיט געזאגט ווי מ'האט אנגעפאנגען צו קריגען דעם התעוררות, רבותי, אזא טאג אחת בשנה רופט זיך יומא, יומא, איין טאג, אזא טאג וואס וויפיל שמחה דארף זיין אין דאס וואס עס איז דא אזא טאג וואס מען קען זיין אין בית מדרש אין בית הכנסת און און דאווענען און נאכאמאל על חטא און נאכאמאל ועל כולם און נאכאמאל סלח לנו און נאכאמאל מחל לנו און נאכאמאל כפר לנו. און דא ווערט מען גערייניגט און גערייניגט. און גערייניגט און גערייניגט. גיט א קוק, אנו מתירים להתפלל עם עבריינים, אנו מתירים להתפלל עם עבריינים. מיר, אנו עם עבריינים. דא ליגט די געוואלדיגע רחמי שמים, ממילא בעט מיר דער אייבישטער אז בזכות דאס וואס מען האט דאך היינט גערעדט, און בזכות דער התעוררות וואס אידן האבן, און די התקרבות להשם יתברך, זאל דער אייבישטער שוין געבן אז זיין מקוים די אלע הבטחות וואס ער האט מבטיח געווען די נביאים, וואס ער האט מבטיח געווען כלל ישראל, ער שיסט אונז מיט ניסים, טאג טעגליך ניסים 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 ניסים, אבער די הארץ איז א שטיין, די הארץ, מען נעמט עס, יא, נאך א נס, נאך א נס, נאך א נס, נאך א נס, רבונו של עולם זיי שוין מקיים די ומל ה' אלקיך את לבבך את לבב זרעך לאהבה. רבונו של עולם אן דיר ניט שייך אליין השיבנו רבונו של עולם און דעמאלט וועט זיין ונשובה אליך אמן כן יהי רצון. בשם ארגון שיעור תורה מיר שטארק באדאנקן דעם ראש ישיבה פאר די פלאם פייערדיגע חיזוק והתעוררות, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע זאלן זוכה זיין צו א גמר חתימה טובה, א גוט געבענטשט זיס יאר מיט אלע השפעות טובות לנו ולכל ישראל אמן. רבי חיים בן עקשיא בן הקדוש ברוך הוא זכות אלף יקר היבא למתן בית השם המלך אבות למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש.